أستغفر الله العظيم. Peue ta geukheun lé ureuëng awai, "Meunyoe na até padé diglé iwoe u gampông, meunyoe hana até padé lam umpang hai grob lam leusong." Nyang beutingat dah bak ureuëng tuha jameun. Nyan cukôp luwah makna. Meunyoe na até padé diglé iwoe u, peue ta até. Makna até na niet lam até. Meunyoe na niet lam até padé diglé iwoe u gampông. Tameupadé lam glé jameun geumeupadé, geutajok padé bak binéh glé. Resiko rayeuk. Padé lam glé ipajoh lé tikoh. Watée ka roh ipajoh lé cicém. Watée ka masak ipajoh lé bui. Tapi hana geuwoe-woe idéh lam glé. Geuwoe siat u rumoh beungoh sigohlom suboh, kadang lheueh suboh meubruh geubeurangkat lam glé. Geujak peulét cicém, geujaga cicém, kutacai miriek. Watée malam bui teungku bèe-bèe raya iteubiet lam glé. Rupanya geucok rapai, geupéh rapai malam ngon iplueng bui. Bum, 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 ngon iplueng bui. Iplueng bui siat, rupanya barô teungeut gobnyan, teungeut gobnyan ka jaga bui. Ibeudôh bui jak lé peuleumah lumpo dua boh, meugroe-groe bak lumpo, ka habéh siblaih ipajoh lé bui. Tapi geuteumeung puwoe meulhèe boh umpang u rumoh, pakon na niet lam até. Padé diglé iwoe u, tapi meunyoe hana niet lam até, padé lam umpang hai grob lam leusong. Padé lam umpang bak binéh leusong, han geuteumeung top, padahai yub moh geuh. Geukheun bak lakoe meunyoe na umu panyang singoh tatop padé. Rupanya ban beungoh ka itôh ujeuen. Geukheun alah bèk uroe nyoe bah lusa meuhan teubak ujeuen. Bah lusa raya tatop, lusa raya ka geujak bak ureuëng meukawen u keudè dua. Lusa raya keudeh tatop, lusa raya geujak bak ureuëng meulinggai, ho keudè u Idi. U gampông Aceh. Lusa raya keudeh tatop, lusa raya ka meulinggai droe geuh. Sampai meulinggai han geuteumeung top, pakon hana niet. Tapi cit meunyoe na niet, bum, jitôh ujeuen, ujeuen, ujeuen keudeh. Geumita batèe ju bèe-bèe boh u meudua boh, geutot batèe ka göt huköm geutiek ju lam umpang padé. Masak keudroe. Geutop laju, han jeuet keu breuh, jeuet keu breutéh. Nyang pajoh ka meuteumeung, nyan artinya meunyoe na niet. Droeneuh mi meunyoe na niet, cit leupah u tanoh suci. Mulai malam nyoe ci deungoe lé, nyang na yakin-yakin, nyang ka geujak woe, ka geujak woe ju, geuh nyang meukarat, geuh sang cirit geuh. Ka. Nyan deungoe lé. Mulai malam nyoe meunyoe na niet woe u rumoh, adak kon malam nyoe singoh laju ngon bèk tuwoe lé. Mita céléng saboh, peugöt céléng, yue tuléh beuraya, print tipèk bak céléng. Ya, céléngan umrah. Céléng keuneuk jak umrah, tipèk yue beuraya. Peuduek ju céléng bak binéh depu. Tapi bèk céléng manok nyan. Céléng manok nyan, nyan sang payah bacut. Sebab ka lôn kalon pasoe rak rueng meunan. Nyang gura tanyoe inong pasoe rak rueng, ilakoe tubôk rak punggong cok. Nyang udép manok-manok ada deungoe jak. Neumita céléng nyang kreueh bacut. Nyang payah bak tabuka nah beumasalah bacut. Tabong gas jeuet, tabong gas keunan, tabong gas. Cok tabong gas ju saboh bak bengkel yue peuruhueng. Bèk na gas dalam, bèk teuka yue peuruhueng gét nyan, droeneuh sampai nyan meusigoe beurangkat bandua nyoe. Neu nyang ka habéh gas keunan, neuyue peuruhueng saboh, neupeuduek ju bak binéh dapu. Nyang keu sira tamagun, sira tamagun, sab tamagun, ya Allah. Hana meutiek lom uroe nyoe, ya Allah, lam céléng. Empat na leubeh péng 10.000. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, beuleupah, ya Allah, beutrok bak Nabi, ya Allah. Singoh na leubeh 20. Alhamdulillah, ya Allah, Tuhanku. Lusa na leubeh 50. Ya Allah, Tuhanku, uroe nyoe raseuki, ya Allah, beubagah keu leupah. Lagi nyang ju. Na ôn 100 cit bagah lom, bèk sampai ôn 1000, maté droe-droe na leupah jak. 1000 sabe-sabe. Pakon tapeurayeuk Maulud Nabi? Karena rupanya makna maulid walada. Walada anak yang dilahirkan. Maulid. Anak yang dilahirkan. Walad, aneuk. Maulid yang dilahirkan. Maulid. Meunyoe meunan maulid Nabi, artinya Nabi dilahir. Pakon tapeumulia uroe lahé Nabi? Rupanya karena Nabi mulia. Watèe mulia Nabi, mulia uroe lahé. Mulia Nabi, mulia peue mantong nyang meusangkot ngon Nabi. Contoh. Hai, kulét leumo na mulia. Kulét leumo. Ahli tasi kulét leumo nyan na mulia kulét leumo. Tacok bak patadée, bak pageue meunyoe ka ipajoh seureunggai, ipeurae lé asée malam nyoe kan. Tapi ci cok kulét leumo nyan Teungku, Quran mulia peue han? Mulia. Ci cok Quran, cok kulét leumo nyan rhah beugleh, adée beutôi, peugét keu lapék Quran. Cok beulagak keu lapék Quran. Poh 3 malam ibeudôh ureuëng, "Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum, taqabbalallah." Geucok Quran geucom lé ureuëng. Ban ka geucom Quran ka meucom kulét, pakon meucom kulét leumo, imeungon ngon, nyan, kan ka mulia kulét leumo. Ci cok kulét leumo, adée beutôi, ikat keu tambo, peuduek bak meulasah. Poh 3 malam ibeudôh aneuk miet muda Teungku. Hana iteumeung kayée geupeunyampôh jadeh. Ihambo ju. Tambo sawo trép bacut. Sangkira jeuet itanyong lé kulét leumo itanyong, "Hai bang, keupeue hambo kée poh 3 malam?" Seuôt lé ureuëng poh, "Hai, sawo lé pap." "Man sawo keupeue neupoh lôn, ka meungon lôn ngon tambo." Rupanya tanyoe meunurot ngon. Maka na ngon geupeugah cerita lam kitab. Maka na istilah bunoe na ngon nyang tameungon bak keudè kupi. Han jeuet ba u rumoh. Na ngon nyang jeuet taba u rumoh. Mantong ngon nyang han jeuet ba u rumoh Teungku, itanyoe peurumoh teuh cukôp tari, Teungku, lagak that peurumoh teuh, putéh gleh keudè peurumoh teuh. Peurumoh teuh tari, tanyoe hana tari, aléh kiban meuramah itinong nyan hom. Musibah ai pih jih. Ka harôh item ngon tanyoe, tanyoe raseuki jih, karab abéh raseuki. Meusi kana ku. Teutada ngon peurumoh meuklè ju, jih kôp tari jih. Aneuk ureuëng kaya, ka kôp lagak jih. Peurumoh tari, tanyoe hana tari. Meuturi teuk ngon tanyoe. Tanyoe na ngon kôp ganteng ureuëng raya panyang putéh, sabe-sabe agam. Nyan bèk ba u rumoh ku. Bèk ba u rumoh, i keudè kupi mantong, bayeue kupi ka abéh urosan. Bèk tiap ba jih u rumoh. Meunyoe tiap ba jih u rumoh, nyan meulikot tanyoe agak haba nyan ku. Itanyoe keudeh u laôt, laboh pukat, ijih rumoh tanyoe ni laboh. Meuramah Teungku, meucut-cut pukat. Takot cit beureutoh pukat lé laboh jih. Meuramah teuh, nyang keujeuet na ngon. Ngon awak meukat sabu-sabu Teungku hana payah meungon re. Meunyoe neumeungon ngon jih Teungku hana payah pip, pip, hana payah peubloe, hana payah meungon ju ngon jih. Atai tamong polisi, meusigoe plueng ngon jih, nyan jak wai tanyoe lom. Di polisi bai tamong ideh, tum, ipoh beureutoh beudé, jangan lari, itanyoe trrr, putadang malam cit ngon jih ngon. Nyang keujeuet bèk ôk sagai. Ai. Oh, aneuk muda nyang na i meunasah deungoe. Na hawa neuteuneu kana ureuëng-ureuëng nyang icom jaroe meunoe kana. Icom ibalek-balek kana. Hai gurèe-gurèe ureuëng malém kana icom jaroe meunoe. Meusi Abu Paya Pasi teuh itamong jaroe igoe ka meunoe. Ibalek-balek lé goe kan. Na hawa meunan. Hawa nyoe meunyoe hawa lagèe nyan hana payah beuet re. Hana payah meutabeuet pih meunyoe untuk icom jaroe. Kiban cit tameungon laju ngon Abu Paya Pasi. Ngon Abu Paya Pasi tameungon. Teuh geujak Abu nyan, sia, beutôi ju tajak ngon Abu nyan. Mat jaroe Abi, jaroe Abu ju nyan. Ha, culok jaroe tanyoe lam geutiek Abu. Jaroe Abu ka lam geutiek tanyoe tamat ju meunoe. Teuh tajak ju pura-pura peutimang Abu Paya Pasi. Teuh trok ureuëng ka kai teugom jaroe Abu nyang mumat. Siap geujok jaroe Abu, ha. Icom ju jaroe Abu, teuma jaroe tanyoe lam geutiek Abu tinggai tajok ju jaroe tanyoe. Iteumeung meuramah meulhèe droe. Iteugom jaroe Abu. Lhèe goe balek-balek jaroe tanyoe. Dua goe, ya tinggai ju lam pruet tanyoe. Ka eu lheueh nyan cirek keuh han dageue. Pakon icom jaroe tanyoe? Karena ngon Abu, tong Abu. Meunyoe meunan udeb nyoe meunurot ngon. Hanjeuet meungon meurangkasa, bèk tapike keunan ureuëng buah. Siapapun saja kita berkawan, dia jangan pandang bulu. Nya, jangan pandang bulu, yang banyak bulunya jangan berkawan. Ngon mawah pih droeneuh jeuet keu ngon. Maka na adab meungon lam kitab, yue piléh-piléh ngon. Ta-eu cit nyang jeuet keu ngon. Na nyang seukeudar lagèe haba lôn peugah meunoe, meungon, "Assalamualaikum, waalaikumsalam," ka abéh urusan, kan? Ha, meunan dalam udeb. Ka? Meunyoe meunan cit neukalon teuk, kulét leumo bunoe, ka imeungon ngon Quran, icom lé gob. Tapi meunyoe imeungon ngon tambo, ipoh lé gob. Meunyoe meunan pakon tapeumulia uroe lahé Nabi Muhammad, Nabi Muhammad mulia. Nabi Muhammad kon droe geuh, kon droe geuh mantong. Nan, nan mulia, nan. Soe boh nan Nabi Muhammad? Soe boh nan? Ci peugah sigoe. Nyang ka hék tapeugah maulud. Soe boh nan Nabi Muhammad? Ha? Nyang boh nan Nabi Muhammad Allah. Maka bak watèe nyan geuboh nan lé Aminah, nyan neusah lé Allah meulalui malaikat. Nyan boh nan, jak peugah lé Aminah watèe lahé, siap watèe lahé Nabi. Mek lé nan, nan lôn peugah ka ceurita lahé Nabi roh inoe. Galom ya. Aci nyoe ulôn peugah lôn, nyoe singkat-singkat malam nyoe, bèk lé tacerita dari dasar ka sering dah ureueng cerita. Nyoe lôn peugah malam cerita lahé Nabi leubeh. Malam lahé Nabi, malam nyan seungu, seungab, teunang, angén hana leupie that. Suasana hana seuuem that. Malam nyan teunang, binatang meusaboh hana musoh. Watèe lahé Nabi, watèe lahé aneuk geutanyoe nungku asai meudroh yup moh. Nyang habéh teupiké, gung, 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 ing, teungoh malam nyang gura ipakat asai-asai laén lom, i-WA asai laén keunan ijak lom. Watèe lahé Nabi Muhammad teungku hana klik. Nabi watèe lahé hana geuklik. Malam nyan tanazzalul malaikatu waruh. Malaikat geutreun mandum. Soh langét, meusaboh tan tinggai malaikat. Geutreun geujak peumulia Nabi Muhammad. Jén nyang na i langét ineuk treun cit. Watèe ineuk treun jén nyang na i langét, rupanya malaikat geubuka sayeuep. Tutôp donya nyoe ngon sayeuep malaikat. Watèe ineuk treun jén ka hanjeuet treun. Ikheun bak jén laén, "Hai, peue lé keujadian di donya nyoe?" Seuôt jén, "Hana tateupeue peue keujadian." Ka tatreun ya, seuôt jén jih, "Ilôn ka lheueh kutreun, meunoe hase treun." Ku tak brat sweeping miyueb. Tutôp donya ngon sayeuep malaikat. Rupanya hadir malaikat Jibril keunan mandum geujak, jak peumulia. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Soe trok? Asiah dan Maryam. Maryam mak Nabi, Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Pat deungoe droeneuh? Pat deungoe Asiah peurumoh Imam Syafi'i? Gob karek deungoe, hana tom deungoe. Asiah peurumoh Fir'aun. Watèe lahé Nabi seungab, seungu, watèe lahé blak, lahé Nabi. Hana klik. Hana klik Nabi. Ubena nabi-nabi watèe lahé hana klik. Hi tanyoe mandum klik. Peurtama ma ilèe klik. Imak udah, aduh, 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 aduh. Brat that sakét na. Nyan sakét that-that. Tantang nyawöng teukeunong teusut ka nyoe mi kan? Nya, droeneuh ureueng agam mantong rasa. Brat ya, sakét that. Aduh, aduh, nyoe meunyoe tajak tanyong singoh-ngoh lom. Beutôi alé, alé, aé kulé, lagèe, lagèe, aé kulé, sakét that. Nyan watèe teungoh sakét. Watèe lahé plak, tanyong lom, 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 lom. Hai keutah tanda bukti lom. Tanyong padum boh aneuk miet. Limong ka teungku. Man limong agam. Ilôn hawa ku ya inong tu, ka hawa lom tu. Padum boh ka sinyak, peue teungku inong mandum. Hawa ku agam, ka hawa lom tu. Ha, tu. Tanda lom, oh, sakét, sakét that. Di sabab ureueng inong melahirkan, geutanyoe jak bak jalan tamé moto ku. Tamé moto ta-eu gob mupok bak jalan nyoe, mupok ancô moto. Nyan peue ta meuduek-duek, ya Allah, nungku aja meukubat lé moto. Kaba aju siat. Na meudua jeuem, ka pinah kai nan. Saban cit gas 120 dah gila kan. Nyang ka watèe mupok nyan ta-eu gob mupok sagai dia. Alèh nyan ka saban lom. Malah kadang-kadang cit geujeuet meuta meunan. Oh, mancô moto nyan bung geulantak kan leubeh parah bak nyan lom kan. Malah na mupok sagai. Meunan cit ureueng inong sakét. Sakét that melahirkan. Sakét, brat sakét. Droeneuh ureueng agam meunyoe hawa neuneuk rasa, keu nyoe tapeugah studi banding tiga. Keunoe neueu ureueng agam. Keunoe neueu. Ha, droeneuh mi neupet mata, lôn peuleumah bak lakoe. Ngat geutu'oh kiban sakét watèe melahirkan. Ka? Nyoe keupeue lôn peugah nyoe? Supaya sidroe lakoe ngat teuingat sakét that peurumoh melahirkan. Supaya ngat teuingat aneuk, aneuk beutingat keu sakét that ma keu melahirkan aneuk meutuah. Keunoe ka eu aneuk meutuah, hai. Keunoe neueu. Nyoe kaca aqua nyoe. Nyoe na ié dalam. Nyoe meunyoe tatimang na siteungoh, na sikilo nyoe? Na sikilo nyoe? Hana. Siteungoh kilo? Hana. 3 on keu na kan? 3 on ubé noe rayeuk. Ubé noe rayeuk 3 on. Ma geutanyoe geupeulahé geutanyoe. Nyan, aneuk eu. Ma geutanyoe geupeulahé tanyoe trok 2 kilo, 3 kilo, 4 kilo tanyoe aneuk meutuah. Geupeulahé lé ma. 4 kilo geupeulahé tanyoe. Nyoe ubé noe aneuk 3 on. 3 on ubé noe. Ho aneuk ureueng agam ubé noe 3 on. Neutéh toh ék sigoe bit-bit ék nubé noe raya. Keu cara neumita cara neupajoh boh-boh sutui. Nyoe meunyoe ubé kaca aqua nyoe teubiet ék teungku hase tatoh di u Malaya payah tajak. Trok keudeh timbak ngon laser dek, ipeuancô trrr, barô iteubiet. Tatanyong bak dokto Malaysia, "Berapa?" Itu, "Oi dokto, kasih 15 juta saja." 15 juta. Roh takheun, "Ya Allah, Tuhanku, meuhai yum ék ngon yum bu ka." Kupajôh bu 15 ribèe, ék 15 juta. Nyoe meunyoe binoe teubiet ék, teungku nyoe ka tapeugah keu jih. Nyoe meunyoe roh sakét that-that ka ilôn ka lôn bayang, nyoe meunyoe iteubiet, iteubiet sikhan, sikhan iteubiet. Nyang kurang meidang nibak punggong u luwa, iteubiet u dalam hai tamong. Nyan meunyoe roh jeuet tapeugah tatanyong bak ék, nyang jeulaih ho keuneuk jak cit ka peugah. Nyoe meunyoe binoe teubiet teungku nyang kipah angén mangat cit kan lai luweue ju tasak. Lagèe keunong balsem geuliga bak punggong. Sakét that-that. Nyang meunan sakét kamoe inong bak meupeulahé aneuk miet. Keu nyoe mi kan? Nyoe mi kan? Ya, kan jareueng that ureueng agam nyang trok keunan muphom nyang keu lôn mi, nyang na muphom. Sayang keu peurumoh neuh ureueng agam. Sakét that-that ureueng agam. Ulôn nyang ka limong boh, nam boh, droeneuh mangat bak neupeugah. Kamoe nyang rasa, kamoe inong mi. Ka tawoe mi, ya. Nabi tanyoe malam lahé, Nabi tanyoe seungu seungah, imak tanyoe ka geuklik. Aduh, aduh. Ya habéh gura na mak tuan di sampéng. Geukheun lé mak tuan, "Bèk ka klik lé aneuk meutuah. Ka meuratéb aneuk meutuah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Bèk ka klik lé aneuk meutuah, ka eu lakoe keuh. Nyang biet inoe ka lheueh ka kutelepon na iwoe, iwoe, woe, lé oh jak lakoe keuh, lakoe ka pih lagèe HP na pulsa, telepon na iwoe, woe." Higa nyang peuka geuklik. Nyang gura na mak droe teuh mak droe klik alah. Na bagi bak kupeugah ka klik lé aneuk. Higa nyang peuka klik. Na mak bidan nyang gura bidan gampông. Higa nyang peuka klik. Bèk klik mandum, ilôn hanjeuet kukeureuja. Mandum klik. Ijak asèe, asèe klik dah. Nyang habéh gura teuh lahé teuh burông ijak burông-burông iklik. I burông bila meugrem i, i. Peue urusan jih jih klik. Ikheun lé burông saboh teuk keupeue ka klik. Itu lé burông nyang bèk dah klik, agen chip ka lahé lom. Bukan. Bèk tapeugah lé nyan jeuet. Tapeugah pula ini. Bukan, lalu peugah keu ceurita laén. Nyoe teungoh ceurita lahé Nabi hai. Ban lahé Nabi tanyoe mi kon, lahé Nabi kon teulinteung teucrup lahé. Nabi lahé teucrup lagèe ureueng seumayang. Pakon Nabi lahé lagèe ureueng seumayang? Tanda Nabi neuba seumbahyang. Alèh nyan pakon teucrup, meunyoe lahé Nabi teulinteung deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat geutanyoe nyoe hana iman, ho efek. Teucrup ju lahé Nabi. Ulèe meutangah u langèt. Watèe meutangah ulèe u langèt, teuhah babah, iteubiet su lam babah Nabi, "Ummati, ummati, ummati. Umat lôn, umat lôn, umat lôn." Ban lahé Nabi ka teuingat keu geuta, aneuk Nabi deh. Ban lahé teuingat keu geutanyoe, geutanyoe rab maté teugalom teuingat keu Nabi. Neubeudôh malam nyan Asiah, neujak Maryam. Neucok lé Siti Asiah, neumat Nabi geutanyoe teungku, geuteugom Nabi geutanyoe, geubeuet. Watèe geubeuet lé Asiah meukeumat bak tanoh. Watèe geubeuet, han teubeuet. Neukheun lé Aminah, mak Nabi, "Asiah, bèk meunan tacok sinyak lôn. Tabalot bacut sinyak lôn ngon ija sawak lôn nyan pat, na ija sawak ijo geucok geujok, tacok tabalot bacut sinyak lôn." Geucok geubalot. Watèe geubalot ban geubeuet barô teubeuet. Pakon watèe geubeuet bunoe han teubeuet? Meunyoe awai watèe yoh galom geubalot teubeuet, ban geubeuet deuh keumaluan, saban cit ceurita. Artinya umat hana iman. Teududoe lheueh geubalot ban geubeuet, siap geukalon di muka Nabi putéh meucahaya bèe wangi. Ya wiladatan meuligan ka lheueh khatan yauma sana. Teulahé Nabi hana meulabô ngon darah. Teulahé Nabi na nyang gadôh lam darah. Teugui mak bidan lahé ka lahé, tapi hana meuho. Neukheun bak yah, "Tapeuék ié keunoe, tapeuék ié keunoe beu." Geucok ié, peuék saboh tima. "Alah, ya Allah, han sép nyoe saboh tima. Kiban cit jai that-that darah." Oke, teubiet darah batèe, that teuk darah kayèe lom. Ma kiban cit sanio peuék. Habéh ija, oh ija krông meulhèe ôn. Lab darah mandum, meurumpok aneuk miet ubé kaca kuah. Allah ya Rabbi, agam, agam, maun. Abéh lagèe yah jih. Alah, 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 lagèe yah jih. Aki-aki teupèng lagèe aki yah. Habéh, habéh, ka eu boh idong, boh idong, boh idong lagèe boh idong mai. Ka eu, ka sôm lagèe boh idong kah? Boh idong lagèe ipok mata giling. Mata, ya Allah. Nah, lagèe mata, lagèe mata sumbo. That raya teubli ya mata. Nyang ma bidan padahai anjing kan, bèk pèt-pèt ilèe. Cok azan ilèe. Beubèk deungoe teumeung su, bèk teumeung deungoe su laén ilèe. Tapi kan awai mak bidan nyoe, bidan jameun lôn peugah, bidan jinoe saban cit. Ladôm kan, padahai mandum kan. Ladôm geuteumeung lah, bah cidip, bah cidip. Bah cidip lom. Mak bidan. Teulahé Nabi Muhammad seungab, juwangi jibeudôh. Geutreun malaikat. Neubeudôh malaikat neucok Nabi geutanyoe. Neupangke lé malaikat, meugeucok lé malaikat, meugeupupo teuk. Hi, ho geubak, keudeh lawan geupiek. Keudeh lam angén geupiek. Keupeue? Jak peuleumah bak cicém mandum. Wahai cicém-cicém nyang teungoh po di angkasa, Muhammad, peungumuman Muhammad ka lahé, Muhammad ka lahé. Cicém-cicém nyang jiteureubang dum binatang di dalam rimba sinan asai, pokok jih meunan keu ceurita. Cicém-cicém mandum hinan asai bak Nur Muhammad, geucok lom Nabi Muhammad, ho geubak, geubak u laôt. Meupeubuet Teungku, jak ka mancéng mania, kon. Geucok Nabi geubak u laôt lé malaikat, geujak peugah bak eungkôt, "Eungkôt! Muhammad ka lahé!" Eungkôt jigrob lam laôt, bueng, geurumong, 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 jiteumeugom eungkôt ju i laôt. Geucok Nabi Muhammad geubak lam rimba lé malaikat. Jak peugah bak binatang nyang na laôt, "Lat batat, kayèe batèe, cangguek purèe, iték angsa, Muhammad ka lahé, Muhammad ka lahé." Ubena binatang sujud mandum. Bak-bak kayèe sujud mandum. Binatang sujud, nyang hana sujud dua boh binatang, bui ngon asèe, nyan nyang hana sujud. Laén sujud. Nyang keujeuet adat mulod nyoe hana mandum ureueng setuju. Teuh tapeugah peue takhauri mulod, tasi leumo meulhèe boh, setuju, setuju. Nyang meudua droe na nyang hana setuju, nyang keu partai blah radeh tanyoe. Laén partai. Partai hana setuju mulod. Nyan ban teuh lahé Nabi. Bukai lé. Nyoe neu, nyoe malam nyoe meucawa bacut dakwah nyoe, ngat carông tadeungoe dakwah kan. Ha kan? Meunyoe meunan Nabi Muhammad geupeulahé lé Allah teuh lahé, geupeumulia nan. Maka teuh geuboh nan, soe boh nan? Aminah. Ata geupeugah lé Allah bak malaikat. Maka neukheun lé Aminah, "Ayah, sinyak lôn, lôn boh nan Muhammad, ayah." Geuseuôt lé Abdul Muthalib, "Bèk aneuk, Ahmad aneuk." "Bèk ayah, Muhammad." Geutreun malaikat geujak damé dudoe. Muhammad pih nyoe, Ahmad pih nyoe. Keujeuet Nabi tanyoe nan, nan Ahmad. Abdul Muthalib cit malam nyan cit teungoh geuduek meusadeue bak Ka'bah keudroe, geumeusadeue bak Ka'bah. Nyang meunoe geumeusadeue. Trép geumeusadeue. Lôn pih meusadeue. Teungoh-teungoh meusadeue nyan, yoh gohlom geuteupeue lahé Nabi. Nabi deh lahé Abdul Muthalib bak Ka'bah. Meusu Ka'bah. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Wa qul ja'al haq. Katakanlah telah datang kebenaran akan menghancurkan kebatilan. Yang batil pasti binasa. Teukeujot Abdul Muthalib. Geumat bak sagoe Ka'bah. Bak sagoe Ka'bah meusu. Geugusuk bak sagoe Ka'bah. Pat babah geuh. Pat babah ka meusu. Baroekon hantom ka meusu geuh, teungoh geumat nyan ka meusu saboh sagoe teuk. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Sungguh telah datang seorang rasul min anfusikum, daripada golongan kamu manusia. Teungoh geumat sagoe keudua, meusu sagoe keulhèe. Laqad ja'akum minallahi nura. Sungguh telah datang daripada Allah satu cahaya. Ban lhèe boh sagoe. Dudoe geumat sagoe keupeuet, sagoe keupeuet meusu. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira. Nabi. Patong nyang na bak keulileng nyang keurupang-keurupung pampung manco 360. Patong lam Ka'bah, nama nyang meugala tangan Uzza ngon Uzza, hanco dum patong meusintong nyang kafé seumbah. Neubi lé Allah, hanco binasa, pam, pam, pum, pum, bum, lé reubah patong. Geupike lé Abdul Muthalib, peue ta patong geureubang geureubong reubah. Rupanya lahé Nabi Muhammad. Ya. Meunyoe meunan Nabi ka geupeumulia, kon hanya Nabi geupeumulia, geupeumulia lé Allah trok bak nan Nabi geupeumulia. Nan Nabi teuh geupeumulia, ya Muhammad mulia. Nyang keujeuet meunyoe taboh nan bak sidroe ureuëng Muhammad, si taboh nan ureuëng nan Muhammad, Allah geumeujanji. Dalam hadis kudusi, "Wa izzati wa jalali la u'adzib man tusamma bi ismika ya Muhammad bin nar." Demi keumuliaan lôn, kheun Allah, wa jalali, demi keutinggian lôn, la u'adzib, han lôn azeueb, man tusamma bi ismika, ureuëng nyang boh nan saban ngon nan gata, bin nar, dalam nuraka. Trok bak nan geupeumulia lé Allah. Watée lôn beuet ngon Abu Keuniré, bak saboh uroe geupeugah lé Abu Keuniré, "Meusi neukhanduri rumoh neuh, khanduri udeb atawa khanduri maté, supaya beureukat khanduri droeneuh nyan, neuundang sidroe ureuëng trok pajoh khanduri beuna nan Muhammad lam kawan. Nyan ngat beureukat khanduri." Na deungoe mi? Neuundang ureuëng nyang nan Muhammad, tapi Muhammad bék meusambong ujong. Bék Muhammad Ramli, bék Muhammad Yunus. Muhammad jih mantong, Muhammad tok. Ha, Muhammad tok. Ha, tapi bék na tanyong teuk soe nan Muhammad, na pakai tok. Beu Muhammad jih mantong, nyang nan Muhammad kan? Nyan undang trok pajoh khanduri ngat beureukat. Sampai lôn tanyong bak Abu Keuniré, "Abu, meusi nan Muhammad pancuri Abu paki?" Geuseuôt lé Abu, "Masalah jih pancuri ka keu pancuri." Ya, teuma taundang sagai bék takheun teuk Teungku Muhammad pancuri, enteuk malam langkah bak khanduri nya. Geuseuôt ya lét mah dia tu kan. Lôn peugah keulebihan nan Nabi Muhammad beu mi beu. Ha, ci neukalon beu. Nabi nyang keuphon geupeugah lé Allah peue nabi, na teuingat? Nabi Adam. Watée lheueh geupeugah Nabi Adam lé Allah, geupeugah Siti Hawa. Peuduek dalam syeuruga, awai Nabi Adam sidroe geuh. Watée geu-eu Nabi Adam, na riwayat geupeugah cicém lé Allah Taala, geukalon teuh cicém nyang mayang-mayang, cicém nyang dua, Nabi Adam geu-eu teuh cicém nyang meunyoe basa nyoe. Teuingat Nabi Adam. Mangat that nyoe na dua, na pat tamayang-mayang, ilôn sidroe ku lagée nyan, dak meunan ngon ku lagée nyan. Allah geutanyong dalam bak Nabi Adam, "Adam, na Hawa lagée nyan?" Nyoe basa geutanyoe geuseuôt Hawa, Hawa, Hawa. Nyang keujeuet peugah Siti Hawa. Neukheun lé Allah Taala, "Adam, meunyoe Hawa lagée nyan, nyan, seumbahyang Adam. Seumbahyang, yue seumbahyang itu. Seumbahyang. Lam syeuruga seumbahyang." Maka iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, bak Droeneuh lakée tulông, Droeneuh lôn seumbah, bak Droeneuh lakée tulông. Watée geusaleuem Nabi Adam, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum." Ya, watée wie, ya, meuteuduek di Siti Hawa. Nyang keujeuet watée seumbahyang meudua jamaah ngon ureuëng inong, ureuëng inong karab wie geuduek kan? Ya kan? Bang saleuem, "Assalamualaikum warahmatullahi." Cukôp tari Siti Hawa. Geubeudôh ju Nabi Adam keuneuk teugom. Neukheun lé Allah Taala, "Oh Adam, bék beurangkaho ju. Hanjeuet. Meunikah ilée. Payah meunikah." Nyan keu Nabi Adam. Tanyoe singoh lam syeuruga hana payah lé meunikah. Nyan beda geutanyoe umat Muhammad ngon Nabi Adam. Nabi Adam geumeunikah, Tuhan. Meunikah, meunikah. Ba jeulamé. Peue ta jeulamé, ya Allah? Jeulamé meuseulaweuet keu Nabi Muhammad 100 goe, saboh nafah. Saboh nafah. Watée geu-eu teuh Siti Hawa, teuingat Nabi Adam, nyoe dubnoe tari ureuëng peue 100 meusiribée. Lagak that, keucuali tanyoe awak meunasah bukée itam, teuta eu, peue meusiplông, meulhée goe meukarat. Saboh nafah sabab ceurita. Saboh nafah. Meutakak tacui Nabi Adam meuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Rupanya 70 goe. 30 goe teuh hai. Geupeugah bak Allah, "Ya Allah, Tuhanku, 70 goe, ya Allah, Tuhanku, 30 goe teuh hai lé, ya Allah, Tuhanku." Oh, hanjeuet, tamah lom, tamah lom dua boh nafah. Nyang keujeuet bak ba jeulamé na dua goe na. Phon-phon ka na meusti 10 mayam, ka na jok DP lé phon. Lhée mayam phon kan? Tujoh mayam tu ya, istilah geureumbang-geureubum lah. Ha, watée lheueh nikah kan jok phon lé, tanda jadi bahasa kan? Ya, beuna. Rupanya ka keujadian bak Nabi Adam awai. Aku meutinggai di dua geuh. Siti Hawa tinggai ngon Nabi dalam syeuruga. Tapi dua geuh nyan hantom geukheun lé Nabi Adam meusigoe pi bak Siti Hawa. Dak meudeh keunan teubiet su geuh sigoe meunoe. "Hawa, syeuruga milik kita berdua." Cit dua geuh tok. Dan meunyoe geukheun wajar. Tapi Nabi Adam takheun. Tapi hai dah pike na aneuk muda, meunasah teungoh ijeuet kheun bak cewek, "Dunia milik kita berdua." Itanyong cewek, "Nyang laén bang, nyang laén ngontrak dek." Rupanya hai mi meutuwah, na jén lom. Na jén geupasoe lam syeuruga lom. Ka keu lhée lam syeuruga. Iblih, di Iblih nyoe watée eu Nabi Adam dua geuh lam syeuruga meuseunang-seunang nikmat, eu lé Iblih. Ingat Iblih, "Uma seunang that dua. Meunyoe meunan nyoe, sangkira awaknyan dua bèk na lam syeuruga nyoe, lôn tinggai sidroe, ku cukôp seunang lôn sidroe." Nyan akai Iblih. Rupanya Iblih han ék eu keu seunang gob. Na ureueng inoe meunasah teungoh han ék eu seunang gob? Nyang keu nyan cara Iblih. Asai ka seunang gob han ék eu. Di Iblih mita cara Nabi Adam beuteubiet. Rupanya Allah Taala bak saboh watèe neukheun bak Nabi Adam, "Adam, pajoh laju, jieb laju peue nyang Hawa, tapi ingat, wala taqraba hadhihi syajarah fatakuna minadh dhalimin." Bèk kaputoe-putoe droe keu bak kayèe nyoe. Meunyoe kapajoh kah zalim Adam, kheun Allah. "Gèt, ya Allah." Peugah bak Siti Hawa bèk pajoh, gèt. Rupanya ideungoe lé Iblih. Nyan keuh keuseumpatan. Meujirayu teuh lé Iblih. Uroe malam jirayu Nabi Adam sabé. Rupanya ka keuh roh meupajoh. Ban meupajoh bandua meunyoe basa geutanyoe ka meuramah bak lheueh pajoh. Teusuet pakaian syeuruga. Rupanya kareuna ka pajoh Allah geubri pajoh hikmah nyang paleng rayeuk Allah geupeugöt do. Peubuet do-do droeneuh. Hana deungoe lé, ya. Geupeugöt donya. Watèe geupeugöt donya, geucok Nabi Adam ngon Siti Hawa meugeupeutrön teuh keunoe donya. Watèe geupeutrön geupeupisah lé Allah. Na riwayat Nabi Adam di India, Siti Hawa u Jeddah keudéh. Keupeue geuboh nan Jeddah? Seubeunarnya kon Jeddah, Jiddah. Jiddatun nenek perempu. Nèk nong bahasa geutanyoe. Nèk nong manusia, ya, Jiddah, ya, Jeddah. Itu Jeddah ka mangat takheun, kan? Nya, geupeuduek Jeddah. Di Iblih nyan ipike tinggai jih lam syeuruga ka meuramah Nabi Adam. Rupanya jih geupeutrön. Ha, ni. Ha, ni meunyoe akai hana ka. Kana ureueng akai nyang geupeukeunong gob, beumaté gob, boh gob maté, gobnyan hana maté. Maté cit. Na nyang model peukeunong gob, peusakét gob, droe-droe geusakét. Geupeususah gob, droe-droe geususah. Nyan akai. Padahai meunyoe tapeuseunang gob, tanyoe seunang geupeugah lé Allah. Rupanya di Iblih nyan pih geupeutrön u donya. Watèe geupeutrön Iblih keunoe u donya, nan tuho ijak Iblih mi. Nah, u laôt. Meunan trön u donya Iblih ijak u laôt. Nyoe ci deungoe lé beupah nyoe, bèk nanti ka salah peugah droeneuh. Droeneuh lakoe neuh geujak u laôt, teuh geuwoe lakoe laôt, katanya, "Oh, ka iwoe Iblih lôn." Tanyong lakoe, "Soe peugah?" "Engku Wahid bak dakwah beuklam." Beudôh lakoe droeneuh geujak mita teuleumboe lôn, ka geuancam-ancam lôn, na buet geulom gaya. Padahai droeneuh salah deungoe, ci deungoe beupah. Di Iblih ijak u laôt ka jak keumawé. Ka jak meupukat, ka jak meulangue Iblih. Peubuet cit, jak peugah bak eungkôt. Yuk. Jak peugah bak eungkôt, "Eungkôt, Nabi Adam ka meuramah nyoe basa tanyoe. Nabi Adam ka keunong kutok Tuhan. Nabi Adam ka geupeubuet larangan Allah." Jak peugah bak eungkôt, bak ideungoe lé eungkôt, ipeugah ju bak eungkôt laén. Eungkôt nyang peugah-peugah. Rupanya ka peugah-peugah ju, that cepat informasi nyoe bak grup ju ibagi. Ka kawan saboh laôt peugah-peugah keu Nabi Adam. Neukalon lé Allah Taala, "Oh, kon eungkôt nyoe meunyoe basa geutanyoe, nyoe meunyoe bit tapeubiyeu nyoe, trok u darat haba nyoe." Supaya bèk panyang lé ceurita, geucok eungkôt beugeutarek teuh lidah Tuhan. Nyang keujeuet eungkôt hana lidah. Nyang geupeugah lam kitab Mukasyafatul Qulub. Nyoe teupeugah nan kitab, bèk meuhi bangai that kèe na. Geupinah lidah nyan, nyang keujeuet eungkôt hana lidah, ci neueu binatang mandum na lidah, cicém na lidah, manok na lidah, kaméng na lidah, leumo cit ubé silop swallow lidah. Ikeubeu ubé silop mirado lidah. Tapi eungkôt hana li, geupinah lidah Tuhan bèk peugah-peugah lé. Nyang keujeuet hana patéh singoh teuiék mugée neukheun bak mugée eungkôt. "Oh mugée, eungkôt saboh nyang na lidah." Jiseuôt lé mugée, "Empat eungkôt neucok, lidah droeneuh neusuet." Geupinah lidah lé Allah Taala. Nyan galak. Nyang keujeuet peue ta na tacok iktibar, peue ta tacok cuntoh. Ureueng nyang galak peugah-peugah keu gob geusuet lidah Tuhan. Nyang peugah-peugah keu gob galak mupat geusuet lidah. Pajan geusuet lidah? Di akhirat. Nyang habéh yo di donya, di donya geupeukreueh lidah Tuhan. Pajan geupeukreueh lidah? Watèe maté. Ci neukalon nyang galak-galak mupat. Nyang bak-bak TikTok mantong nyang teunak-teunak teungku neu saboh-saboh keu ka seungab jih. Na nyang ka icok polisi meudua boh. Nyang galak-galak mupat. Leupah that lidah. Nyan mi ka? Nyan na. Nyang yo tu watèe maté lom, keukreueh lidah. Beudôh Teungku Imum geujak peuratéb, "La ilaha illallah." Dak meujeuet takheun nyan. Cit tamong syeuruga ju, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah." Soe nyang akhé kalam teumeu keu la ilaha illallah, tamong syeuruga. Tapi kareuna roh mupat, pajoh hareuem, kreueh lidah. Beudôh Teungku Imum geupeuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah teusét lidah. Iteubiet su lam babah. Ah. Geutôi Teungku Imum, "Peue ok ma kok?" La ilaha illallah. Itu nyang mata dasar. Oh. Sungguh imum, oh, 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 ka bunoe ka. Jadi maté pahan, kèk honda-honda gok bukèk, oh. Rupanya geupeumaté han meuteumé kheun la ilaha illallah. Pakon kreueh lidah, padahai lidah nyoe cukup lembut. Lidah tidak punya tulang. Han jeuet ikheun lé lidah. Pakon? La ilaha illallah mudah dalam keseharian, tapi susah dibawa dalam kemati. Lôn ulang sigoe teuk. La ilaha illallah mudah dalam keseharian, tapi susah dibawa dalam kemati. Tuléh bak status. Tuléh, la ilaha illallah mudah dalam keseharian, susah dibawa dalam kematian. Di miyueb tag Teungku Abdul Wahid. Mek dua kan? Payah la ilaha illallah takheun meunoe ka mudah mandum jeuet, cit kheun la ilaha illallah, mandum jeuet la ilaha illallah. Jeuet takheun, tapi watèe maté meusoe-soe jeuet kheun. Nyan kalau pengaruh amalan geutanyoe. Jadi ka, nyan Teungku, bingkot. Di Nabi Adam meunan treun u donya nan teupeue buet Nabi Adam? Nan teupeue? Nabi Adam meunan treun u donya, peurtama ban troh keunoe u donya klik ilèe phon. Klik ju Nabi Adam. Un, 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 klik Nabi Adam. Dubna trép klik Nabi Adam. Na riwayat rab bèe 300 thon klik Nabi Adam. Klik sabe-sabe. Ie mata Nabi Adam jitreun ka lagèe laôt i likot. Geupeugah binatang i Tuhan. Watèe jieb binatang, ijak jieb ie mata Nabi Adam. Ban ijieb cukup mangat ie mata Nabi Adam. Meuipeugah dah haba keudroe-droe. Ipeugah lé binatang, "Hai, mangat that ie nyoe." Geuteupeue Nabi Adam. Jadi, meunyoe bahasa binatang, Nabi Sulaiman jeuet peugah haba ngon binatang, Nabi Adam geuteupeue bahasa binatang, leubeh-leubeh Nabi Muhammad. Nyang keujeuet Nabi Muhammad kan, kana takheun, "Binatang kleuet hantom jiplueng, jimeuteumé Saidina, lalar jamok pih hantom roh nibak tuboh nyang mulia." Binatang kleuet dan meurumpok Nabi na iplueng. Rusa meurumpok Nabi, gusuk-gusuk. Peugah haba ngon Nabi beurangkat. Rimueng meurumpok Nabi, gusuk-gusuk beurangkat. Itanyoe meurumpok kaméng beureutoh pageue grob. Kiban han beureutoh tinggai kaméng, cit gobnyan tukang tiek akée peuet boh aki u langét ureueng. Ituri di kaméng. Tawoe rumoh mie teungku rajin lai grob. Tingat mie nyan asai ka geuwoe gobnyan meutreue apa lé. Indomie geupajoh gobnyan kuah lam mata akée geupeue. Itanda teuh lé mie teuh. Nyang keujeuet tawoe tanyoe kaméng binatang mandum iplueng. Leumo tajak teungoh jalan, tarek jak nyan. Tinggai cit geupupok bang nyan, meutreue apa lé. Hana geutintin bak punggong geulata. Nabi Muhammad han ku. Rupanya bai peugah meunan lé binatang, Nabi Adam geuteupeue ku bai peugah mangat that ie nyoe. Geulapor bak Allah, "Ya Allah, pakon Adam? Binatang nyoe ya Allah, pakon?" Ipeugah, "Ya Allah, ie mata lôn mangat that ya Allah, ie jek lôn." Geujaweueb lé Allah Taala, "Oh ka ie jek ai." Beutôi ya. Malah leubeh mangat, leubeh nikmat, leubeh leuzat bak lôn kheun Allah daripada bak babah jih. Nyang keujeuet lam donya nyoe lhèe boh ie nyang paleng gèt. Lhèe boh ie nyang paleng gèt. Nyang peurtama ie nyang teubiet bak jaroe Nabi. Nabi Muhammad teungku pernah watèe teungoh grah ureueng lheueh muprang hana ie, Nabi geupeugah jaroe meunoe. Bak jaroe Nabi teubiet ie, ureueng meureupah-reupah jak jieb. Nyang keu ie nyang paleng gèt di donya. Saboh. Nyang keudua, ie nyang paleng gèt teubiet bak gaki Nabi, kon Nabi Muhammad, Nabi Ismail. Nyang bak meuglung-meuglung Nabi Ismail kan. Geutajong malaikat, puam geutôb teungku. Geucok tungkat ni malaikat, geutôb jipo ie, bum, jipo ie. Nyang keu ie mon Zam-Zam. Nyan ie nyang paleng gèt nyang keudua lam donya. Nyang keulhèe, ie nyang paleng gèt lam donya na i Matang Teungoh nyoe. Di gampông nyoe, Bukét Itam. Puta ie teungku, ie nyang teubiet bak mata umat Muhammad nyang teuingat keupada desya. Nya, rupanya leuen apui lam donya teungku ngon ie. Meunyoe meunan maté apui nuraka, leuen apui nuraka ngon ie mata, beuseuring ngon ie mata. Tajak u haji teungku, tataeu Ka'bah beuteuklik teuh. Hinoe gampông ku teuingat keu desya beuteuklik, tapi payah nyan, payah. Meusoe-soe po ureueng, nyang keujeuet nuraka nyan teungku, mangat that, payah that beuleuen apui nuraka nyan payah. Meusoe-soe jeuet peuleuen apui nuraka. Aci woe rumoh enteuk, ci duek ngon lakoe neuh, neupeuleueng lampu 15 menit, neuduek lam seupôt neuingat keu desya beuteuklik. Payah. Nyoe reutak nyoe taduek taingat keu desya kon teuklik teukhém. Meuduek lakoe ikeue peurumoh likot dudoe ha 15 menit meugeukhem di lakoe. Geutanyong peurumoh keupeue neukhém, geutôi lakoe kiban neukhém. Watèe tameucewek dua nyang rubah tangen lang blang. Geutakat jih peurumoh likot. Geutakai keu lakoe mak peue takhém gata-gata. Geuseuôt lé peurumoh nyang keu watèe rubah lang blang lôn tadeng iron keu laén geubeureuet. Beuteuingat keu desya beuteuklik payah. Payah mieu. Nya. Rupanya Nabi Allah Adam karu ie mata. Bak ie mata Nabi Adam nyan timoh bak kayèe dua bak. Nyang peurtama bungong lawang kléng. Bungong lawang kléng dah. Bu, ibu tahu bunga lawang yang hitam sekali? Nyang keudua kulét manéh. Ya, kulét manéh. Nyang keujeuet bandua nyan tiek lam kuah, lam ie lom, sabab jeuet bak ie jih. Maka lé ureueng hana teubiet ie mata geuh teungku, cok ju bandua, lambông lam kuah beuteuga, beuipo kuah lam mata geuh, teubiet lom ie mata nyan, nyan tanyong droeneuh. Rupanya bak klik-klik nyan Nabi Adam meutingat geuh teuk. Ka lheueh reutôh-tôh, barô teuingat, "La ilaha illallah, Siti Hawa ho." Barô teuingat keu Siti Hawa. Meunyoe meunan, oh, peue taklik teuma sabe, bah tajak seutôt Siti Hawa. Nyang keu barô beudôh jak Nabi Adam, jak seutôt Siti Hawa, geujak Nabi Adam. Keudeh u barat keu geuh. Nyoe teungoh geujak. Mampu su lunggu nyoe su tapak. Ma raya geuh su tapak, Nabi Adam raya. Meunyoe raya ureueng kan teuntèe raya tapak, meunyoe raya tapak teuntèe raya su tapak. Keupeue niat tanyoe? Ma meunyoe ubeuet su tapak meunoe. Nyang pane Nabi Adam nyang ka Upin dan Ipin lewat. Nyoe teungoh geujak. Keudeh u barat, u barat. Watèe u barat geutunyok keudeh neu bèk keunoe. Nyang keunoe u timu. Watèe jih keudeh keu keudeh u barat. Nyoe teungoh geujak. Menurut informasi tanyoe ka lewat Bagok. Awak-awak thon ka susah. Peue juga bagah ya beureutoh. Ka? Hai peue ya beureutoh empat rumoh nyan na ubé raya talakèe laén. Ka? Rupanya jak laju-laju Nabi Adam. Mata uroe su-uem meugudong-gudong bak kayèe tan timoh sibak. Naleueng tan timoh siôn. Lagèe nyoe ju lagèe aspal tanoh ku. Lagèe tanyoe jak i Arab. Silop that. Ci neubayang Nabi Adam meuploh-ploh thon geujak. Lam su-uem nyan meugudong-gudong, masya Allah. Hana pat piôh teungku hana bak kayèe. Keuneuk ék RBT tho teumarék ma watèe nyan. Hana ureueng. Beudôh jak Nabi Adam sabe-sabe bak jak nyan meutrok teuk u kota Mekah. Watèe trok u Mekah, teungku geukalon bukét saboh manyang lé Nabi Adam. Rupanya neuék Nabi Adam ateueh bukét nyan. Geudong ateueh bukét nyan, geumeudoa Nabi Adam. Meunyoe basa tanyoe meunoe geumeudoa, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neupeurumpok lôn ngon dara barô lôn, ya Allah. Geuthat treb ka hana meurumpok, ya Allah. Neupeurumpok lôn, ya Allah." Meudeuh teuh Siti Hawa teungoh geujak deh. Maka nyan bak bukét nyang geudong Nabi Adam nyan geuboh nan di Arab, yaitu Jabal Rahmah. Ya, bukét Jabal nan teupat. Nyang keu lewat Bukét Kareueng. Maka meunyoe tajak haji, tajak umrah, iba bak bukét nyan. Di ateueh bukét nyan na tugu raya, teungku. Tugu raya keudeh. Ilôn 2014 lôn jak u Tanoh Suci, teungku. Watèe jak keunan lôn kalon ureueng plueng laju bak idong moto, plueng laju ureueng pakèk kacamata tu. Sabab mata uroe teuga that di silau tu. Ilôn hana lôn sôk-sôk meungon kacamata. Lôn jak laju teungku, ureueng na nyang macam geuplueng laju, ék teuh laju ateueh bukét nyan. Ék laju ateueh bukét. Ilôn lôn ék laju aneuk batèe ubé-ubé raya lôn eu gob. Lôn ék laju-laju cukôp hék. 2014, 2016 meulôn jak ateueh umrah. Baru eu ka na reunyeun rak keu. Ilôn roh ku ék rak likot awai. Patôt ku hék that rupanya rak keu na reunyeun kai seumén meunan gét. Cuma meunoe hana meuhi kobong that, sabab keu lôn sidroe, ék that ramé ureueng ék. Meunyoe hi ka meunyoe sidroe teuka meuhi that bangai sidroe teuka. Maka na ramé-ramé ka keu bangai ramé-ramé ju. Watèe trok u ateueh. Nyang saboh habéh baterai, nyang saboh habéh ie teungku. Muka hana peue. Kai deh. Hana peue lé, hana peue. Hai mi, oh. Rupanya di ureueng teugeue keunan bak bukét nyan. Nyan. Hana peue lé. Nah. Rupanya watèe geuék keunan ateueh bukét nyan, na ureueng jok spidol. Spidol awak-awak Pakistan, awak India nyan. Ijok spidol geutanyoe, ijok spidol. Tapike puta jok spidol. Lôn kalon, ilôn bai jok, han lôn tueng bèk lôn peugah. Rupanya lôn eu ureueng laén cok aju, jak tuléh di bak batèe nyan. Nyan bak tugu nyan, tuléh, tuléh nan jodoh. Rupanya teududoe nyan spidol nyan milakèe teuk bayeue teungku. Peusewa rupanya spidol nyan. Ilakèe teuk péng, meunyoe ngon péng teuh rab-rab 300 ribèe lakèe péng. Ipeungeut tanyoe lé awak Pakistan nyan, ateueh Jabal Rahmah teuma peungeut. Keujeuet tanyoe jak-jak nyan beugöt-göt nyan. Ah, meunan. Ka ilakée péng, dudoe mi paké teuk tanyoe ilakée péng. Meusti nyoe dua tanyoe, padum 30 rial ilakée. Ya, ban. 1 rial 30 ribée nyoe. 10 rial 30 ribée. Mam nyoe 30 kan 300 ribée ilakée. Meunan-meunan lah. Rupanya Teungku ureuëng geutuléh ju jodoh, nan jodoh. Geutuléh bak teungku nyan. Ilôn ban lôn jak lôn eu, hana pat tuléh lé, Teungku ka peunoh tuléh lé awak nyan tu. Rupanya ureuëng geutuléh ju nyang basa Arab, tuléh basa Arab, nyang basa Pakistan, nyang basa Inggréh, tuléh Indonesia, tuléh laju meutimpa-timpa. Ilôn han lôn jeuet tuléh Teungku. Meunoe lôn takot ban tatuléh nan jodoh, paih teujodoh gob. Meurot teujodoh gob keu lôn. Pak Edam paké. Meunyoe roh jodoh-jodoh awak Bukét Itam ka jeuet lah tadamé-damé. Meunyoe roh jodoh di Kitchen rot keu lôn. Iseutôt lôn ipoh lah kupiah di Kitchen. Taneuk lawan, talawan. Nah, awak-awak Bukét Itam, talawan jeuet taplueng di Kitchen, keuman taplueng. Rupanya hadirin yang berbahagia, kan geuyue tuléh sebenarnya. Geuyue meudoa. Nyang keujeuet ureuëng atai ka lheueh tuléh-tuléh nyan, rupanya ka duek bak sagoe kurusi, bak sagoe anu batée, ubé-ubé kurusi nyoe, anu batée, ubé raya ya teuh. Duek teuk meudoa teuk. Ya, meudoa. Nyang ka lheueh lôn prediksi doa ku, pasti meunoe meudoa. Nyoe hanjeuet kon, pasti nyoe, kan. Nabi Adam ka geulakée beumeurumpok jodoh. Nyang keujeuet ureuëng asai ka teuh bukét nyan lakée jodoh. Aneuk muda-muda ya, nyang muda-muda meunoe lakée ku. Peuti-peuti bulan. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Ya, nyang muda-muda. Nyang gadih-gadih, nyang gadih-gadih. Nyoe teuh gadih. That teulayeue-teulayeue mandum geuh. Hana doa, ya. Nyang ka lapan boh aneuk miet pi bulée keuneng raya geuh nyang aneuk gadih. Pat turi lom. Meunyoe bak TikTok, roh tareumah mandum. Ya kan? Ya. Nyang gadih-gadih meunan-meunan, "Ya Ilahi," ka pura-pura hana rôh bacut lah kan? Ngak meuhi canggih kan? "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah." Neubi dara linto keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih. Ma nyang tuha-tuha? Nyang tuha-tuha. Hai, kana peurumoh-peurumoh peue lom, paléng muda lom kan? Nyan na peurumoh-peurumoh kana cucoe lom, nyan trok keunan meudoa cit. Puta lakée nunggu, lakée jodoh. Makanan nunggu, lakée tamah. Peurumoh geulikot. Geukheun bak peurumoh nyoe amin beuraya kheun. Amin beuraya doa beu. Doa teuk. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk. Saboh teuk, saboh kana likot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awak ya Allah, ureuëng Bukét Itam, meusen tahan that, tapi bodi anco that. Di peurumoh likot hana geudeungoe usul, amin. Rupanya i peurumoh na doa cit likot. Ya Allah, neubi lakoe lôn bék meukawen laén. Keu lé malaikat, kiban ka haba ka teupeu bunoe, amin nyoe ka kon. Leupah bandua keu kuantok ulée bui tibit asap inoe teuh bukét nyoe. Ka. Rupanya Nabi Adam, watée lheueh meudoa meunan, ka deuh dara barô, ka deuh Siti Hawa. Treun Nabi Adam, jak meurumpok ngon Siti Hawa bak teumpat meurumpok nyan. Geuboh teuk nan Padang Arafah. Peue Arafah? Arafah keunal. Makrifah, meuturi. Arafah meuturi keulayi Adam ngon Hawa di nyan. Maka bukét Jabal Rahmah ngon Padang Arafah na lam kota Meukah. Arafah nyan bak teumpat wukuf. Wukuf di Arafah. Maka Al-Hajju Arafah. Haji nyang keu Arafah. Ya, maka beda umrah ngon haji. Meunyoe umrah hana wukuf di hana wukuf, hana piôh di Arafah nyan, ti peugét tenda-tenda di Arafah nyan. Nya, beda haji ngon umrah. Ka? Nya lagée nyan cit deungoe talôn peugah. Ben teuh ka peugah hék, teungku gadôh, peugah lucu hana, mé iéleumé nyoe dub nan ku peugah hana iéleumé memang antena ka putôh. Ka? Rupanya hadirin yang berbahagia, watée meurumpok Nabi Adam ngon Siti Hawa, hana geutanyong-tanyong bak Siti Hawa, "Ho kajak baroe kon, bak rumoh soe kapiôh?" Hana geutanyong Nabi Adam. "Oh, ho geujak leumah? Ho bak rumoh soe meu-ureuëng tan?" Maka bak watée nyan iteubiet ju su lam babah bandua. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana, hai Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka zalim, ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, lanakunanna minal khasirin, sungguh kamoe ureuëng nyang rugoe. Nabi Adam neukheun, "Kamoe rugoe, ya Allah, meunyoe hana neupeuamphon kamoe." Ci neueu Nabi Adam, "Rabbana zalamna." Nabi Adam. I Nabi Yunus watée uet lé eungkot, lam pruet eungkot, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Hana Tuhan, ya Allah, keucuali Droeneuh. "Inni kuntu minadh dhalimin." Lôn zalim, ya Allah. Zalim cit. I Nabi Adam pih zalim. Nabi Muhammad paleng le istighfar. Na nyang peugah 70 goe siuroe simalam istighfar Nabi, na riwayat nyang 100 goe istighfar lakée amphon. Padahai nabi-nabi nyoe hana salah, tapi peugah droe salah. I Nabi astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. I tanyoe astaghfirullah bak Samadiyah goe. Hana ijimong lhée goe, pih na nyang astaghfirullah, pluek maté lampu, papu PLN Yahudi paléh. Peue ta istighfar nyoe? Bak babah PLN Yahudi paléh lom. Ha, sigoe maté lampu tampék-pék. Di ureuëng buta sumu jeuet keu maté lampu, hana meugabuk. Pluek maté lampu tadi nyang bak ureuëng buta nyan, kai peumaté lampu bak droeneuh kiban. Geutôi lé ureuëng buta kayu koh tiang-tiang tadi. Meugabuk geutan. I tanyoe 5 minét maté lampu gabuk tu bak saboh nyan, ya kan? Nyan ni kan. Ci neukalon, nabi-nabi mandum peugah droe salah. Nyan keuh meunyoe andai kata dalam udeb tanyoe nyoe cara nyoe tacok, meugabuk dah. Mandum peugah droe salah. Inoe pakon gabuk, peugah gob salah. Aci meupeugah-peugah droe salah, na gabuk. Contoh nyang paleng toe rumoh tangga tanyoe mantong mengaku droe salah. Bang geuwoe lakoe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Beudôh peurumoh geujak, bacut-bacut buka pintoe. Bang buka pintoe geuteugom ju jaroe lakoe geucok. Deuh geucom bak jaroe dudoe geukheun, "Bang, lôn peugét ié, Bang." "Peue ié lôn peugét?" Geutôi lakoe, "Ka peugét teh tarék, biôk." Geujak ju bak depu di peurumoh hantom geudeungoe teh tarék. "Ya Allah, Teungku, peue ta geukheun nyan?" Geujak geutanyong, "Peue ta, Bang, neupeugah bunoe teh tarék?" Tinggai geuh hana geutueng hom keu gisa lom, meugeupeugat teh, lheueh peugah teh geupasoe lam ciriek, geuboh taloe meugeutarék. Di peurumoh S2, teh tarék boh lam ciriek bau. Peue teh tarék? Keu lakoe peue kamoe buat, ya? Dudoe geucok ié teh geuboh. Jép, geuduek sampoe lakoe, geucepet-cepet lakoe. Ya, ureueng inong muphom. Pane neuwoe, Bang? Hana kuwoe di nan. Teungoh cepet-cepet lakoe, dudoe meugeuklik di peurumoh, "Bang, neupeumaáh desya lôn, Bang, Bang. Neupeumaáh desya lôn, Bang." Pakon? Sakét pruet keuh? Pakon cit? Sakét keuh? Nah, pakon cit ma keu maté? Ita nyoe agam keu bagah that lagèe-lagèe nyan kan? Bèk neupeugah nyan. Ma pakon ka klik? Sapeue dah masalah ka klik, Bang? Lôn kok le desya ngon droeneuh, Bang, neupeumaáh, Bang, Bang. Peue ta desya, Bang? Lôn selingkuh. Ngon soe? Awak Lhokseumawe. Man pat katuri? Bak TikTok. Bak Facebook. Tiep malam, Bang, di inbox. Ai kuteun na, Bang, sampai ikheun sayang, lagi ngapain? Ilôn bak ikheun sayang, ai kuteun, Bang. Ya, ni, ida nyoe ka teuko trép ka tameukawen, hantom neukheun sayang. Ci teh nyang na peurumoh woe cit ci teh teuk, kan. Mulai malam nyoe, ban sayang, bagai ie dua ni. Ya, ureueng inong hantom takheun sayang, sigoe takheun. Oh, man ku lagèe lintah keunong bakong. Meukeutta-keutta. Beda banget, beda banget. Ngon barakon. Sayang gitu, kheun keu lôn. Ya. Bang, na peumaaf lôn, bang, na. Geutanyoe lakoe, trép kah? 2 buleuen ka, bang. Na peumaaf lôn. Rupanya duda meugeuklik di lakoe. Raya lakoe klik ngon peurumoh. Utakai lakoe, kamoe agam pane ka ubit ha haba jua. Geutanyoe peurumoh keupeue neuklik droeneuh, ilôn pih lagèe kah. Droeneuh pat meuturi bak WA. Watèe jok lé ngon. Mai droeneuh dik na trép kah. Geutanyoe bak peurumoh ikah bak trép, ilôn 2 buleuen ilôn na. Meudoa lakoe. Ka peumaaf lôn cit. Geutôi lé peurumoh. Engkeu bèk meucewek lé droeneuh. Engkeu ikah pih bèk lé. Ka peumaaf lôn beuh. Ilôn pih neupeumaaf bang beuh. Cit gara-gara HP paléh nyoe. Capek geude HP nyan. Man jeuet tatelepon lé bang. Tabloe HP ten-ten mantong bèk lé ngon HP nyan. Seulama na TikTok limpap nyan. Keudè-keudè payah tatôp dum. Alèh nyan jikat gara-gara na keudè 35, ata 50 lagoe lé. Ka peumaaf lôn, ka peumaaf, bandua maaf. Meuwawa ju. Lagèe jih potai keunan. Na gawai. Keunoe bak filem anime, ha, kan? Ha, kamoe wawa ju seungab ju. Ha, ni, meunyoe hana peusalah gob, nyang jeuet keu masalah gara-gara peusalah gob. Woe lakoe geukheun ju, cit tok salah kah? Beutôi peurumoh meunan peusalah lôn, salah droeneuh, salah kah? Salah droeneuh, salah kah? Mangat tai droeneuh salah. Mujak tajak bak Pak Geuchik. Poh 3 malam jak bak Pak Geuchik. Cuba neubayangkan poh 3 malam bak rumoh Pak Geuchik. Di Pak Geuchik teungoh na keugiatan. Amak sulong teungoh geupeugah KTP gob. Mubeuo anjeut silap. Ikei cit ngon awak nyan, nyang undang lé ikei ukeue nyang keu ngon awak nyan. Keu Geuchik, seulama keu Geuchik, nyang teungku nyan bèk ka undang lé. Ilôn hana reuncana jak lé. Bukai lé, contoh. Poh 3 malam bak rumoh Pak Geuchik. Troh bak rumoh Geuchik, du, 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 pintoe. Buka pintoe Pak Geuchik. Puta, peue na pakat? Peue na Pak Geuchik? Nyoe lôn keumeung peugah, cit tamong lé, duek lé beupa. Poh 3 malam, geupeue jeuem Pak Geuchik, ka poh 3.15. Puta na. Meunoe Pak Geuchik, nyoe lôn jak bak droeneuh Pak Geuchik, lôn jak peuteupat masalah Pak Geuchik. Nyoe lôn keumeung peugah peurumoh lôn Pak Geuchik. Nyoe hanjeuet meulôn pakèk pih Pak Geuchik. Hanjeuet pakèk peugah peurumoh. Geutôi lé peurumoh, meunyoe hanjeuet pakèk lôn, nyang ka tujoh boh aneuk miet nyan jeuet keuneuk pakèk. Ini Pak Geuchik itu lôn. Cit salah jih Pak Geuchik. Oh, meunan salah lôn, Pak Geuchik salah droeneuh. Ka geutunyok lé peurumoh. Salah jih Pak Geuchik, salah droeneuh, salah jih. Hai, Pak Geuchik aneuk toh meu pi. Udah keu Pak Geuchik, seungab. Beutôi lakoe, salah droeneuh Pak Geuchik. Ka lét ma, salah keu. Kheun Pak Geuchik, kèe meusikrek kalau peugah haba ka salah kèe. Nyan lampah awak kah aka peuet tujoh lam punggong teuculok. Kèe lét ku bandua keu lhèe. Ka teubiet inoe sipak bandua keu. Ha, ni angkam. Salah dua teungoh peurumoh ka salah Pak Geuchik. Karena hana teuntèe mengaku salah. Ci mengaku salah, meugabuk that. Meusi ureueng teuntèe mengaku salah tu, penjara hana payah peugah. Polisi hana payah na, tentara hana payah na, peugah penjara beuluwah. Penjara ubé kota ini ju tapeugah penjara ju takeulileng mandum. Peunoh ureueng bak beungoh ku. Bak beungoh peunoh mengaku salah. Bak beungoh ku, bak beungoh ju. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullah la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta. Mantap tu, bupati. Bupati dalam. Nyoe contoh cit deungon bupah bèk meuramah kèe tu. Ya kan? La ilaha illa anta subhanaka inni astagfirullahalazim, astagfirullah. Ka bupati. Ini kok nya ka wakil bupati, wakil bupati. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Nyoe paleng bupati, kah, kah keunoe. Tuan wakil, cit gara-gara droeneuh Pak Bupati. Om likot wakil bupati ka sekda ju likot. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Tanya wakil, droeneuh sekda roh cit. Ikei mana na kan 2 boh M roh. Astagfirullah. Nyang lé-lé awak ikeu lah. Oh, hanjeuet peugah salah gob. Nyoe ka lam penjara, hanjeuet peugah salah gob ni. Ini kota sekda ni, nyang kamu sama-sama ju wali kota, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Droeneuh Pak, ikei mong M, astagfirullahalazim. Meulikot wali kota camat ju, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Meulikot camat kan keuchik ju, astagfirullahalazim, astagfirullah. Tenang ilèe, tenang ilèe, ka habéh, ka habéh. Mai Pak Geuchik, péng desa ureueng nyan 100 juta nama, astagfirullahalazim. Meulikot nyan ka sekda, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Tanya Pak Geuchik, ka harôh cit, ha? Cit kèe teuken, peue hana harôh, peue, astagfirullah. Ha. Likot nyan kan abéh ka sekdes lé soe-soe ka lorong inan. Tutup padum Teungku Imum, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Itanyong lé awak nyan, "Iran Teungku Imum, ikei masalah fitrah ro jih, astagfirullah." Meunyo ka mandum-mandum lông-lông ho kujak. Ka astagfirullahalazim, astagfirullah, Iran Teungku Wahid, ilông piagam ayam, peugah sagai. Ya, ni kan? Mam nyoe lông ka keuneuk Iran hon jak, man. Mandum tu, nyang meusigoe tawoe teubak. Peunoh peunjara, ban ka geu mandum lé bupati, ha, peunoh peunjara. Geutanyong bupati, "I luwa soe lom?" "Hana lé, Pak Bupati, kabeh mandum." Meunyoe meunan meunoe kheun Pak Bupati. Mari kita introspeksi diri. Ta-eu keusalahan droe teuh. Tameungaku salah droe teuh. Meunyoe meunan hana lé ureuëng i luwa nyoe teuteubiet u luwa. Tapeurbaiki diri. Ilông na kupajoh 18 miliar kupulang. Seuôt waki ilông na kupajoh 10, pulang. Seuôt lé sekda ilông pih na kupajoh 5 miliar, pulang. Kheun camat lông 3 miliar teungoh, pulang. Kheun Pak Geuchik kèe 700 juta, pulang. Kheun sekdes ilông pih na pajoh ureuëng nyan 200 juta atau si 50 juta, pulang. Mandum tapulang péng rakyat, jok keupada fakir miskin, jok keu aneuk yatim, jok bak hak droe maséng-maséng. Nyang hak meuseujid jok keu meuseujid, pesantren jok meuseujid. Mari talakée amphon bak Allah. Astagfirullahalazim, neupeuamphon kamoe ya Allah. Aman nanggroe. Nyoe keuh sifeuet nabi-nabi, la ilaha illa anta. Maka Nabi Adam nyan keuh, "Rabbana zalamna anfusana." Ka hék Nabi Adam ngon "Rabbana zalamna", rupanya doa Nabi Adam bainas samawati wal ard, meugantung antara langét ngon bumoe. Pajan barô doa nyan ié u langét, geutulak doa lé Nabi Adam. Ngon peue geutulak? Ngon tembusan. Meunyoe peugah surat na tembusan keuh kan? Puta tembusan Nabi Adam, "Faghfir lana ya Allah bi barakati Muhammadin." Neupeuamphon desya kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad. Bak meuceukat keu Muhammad keu meugok-gok aras. Allah geutanyong bak Nabi Adam, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluqhu?" Bak katuri kah Muhammad golom kupeugét? Nabi Muhammad golom geupeugét lé Allah. Tapi Nabi Adam ka geumeudoa ngon nan Nabi Muhammad. "Neupeuamphon kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad." Ngon nan Muhammad. Watée geutanyong lé Allah, "Kaifa arafta wa lam akhluqhu?" Pat katuri hana kupeugét lom? Geujaweueb Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Watée neupeugét lôn ya Allah. "Fayanfukhu min ruhi." Watée neupasoe roh lam tuboh lôn. Watée iék roh bak tuboh Nabi Adam, rot ujong gaki iék, trok bak lipat teuôt ipiôh. Dari lipat teuôt iék, trok bak keuieng ipiôh. Dari keuieng iék bak pusat ipiôh. Dari pusat iék u dada ipiôh. Dari dada iék keunoe bak rukung roh. Watée trok keunoe bak rukung, "Wa rafa'a ra'si," aku angkat kepalaku, kheun Nabi Adam. Geubeuet ulée, "Ra'aitu fi qawaidil arsy," lôn kalon bak tiang aras, "maktuban," meutuléh bak tiang aras. Bak langét nyang keutujoh na tiang aras, meutuléh inan. Peue meutuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Alimtu ya Allah, aku tahu ya Allah. Lheueh nan droeneuh ya Allah, meutuléh nan Muhammad. Meunyoe kon Muhammad nyan makhluk mulia, hana mungken na nan Muhammad ya Allah. Neupeuamphon desya lôn ya Allah ngon nan Muhammad nyan. Geujaweueb lé Allah Taala, "Sadaqta ya Adam, beutôi gata hai Adam." Maka geupeuamphon desya Nabi Adam ngon beureukat nan Nabi Muhammad. Ngon nan, kon Nabi Muhammad, Nabi Muhammad ka lahé. Ngon nan sagai, nyan hebat that Nabi nyoe, nan mantong geupeumulia lé Allah, amphon desya Nabi Adam. Maka.